Hej, witajcie w najnowszym filmie na moim kanale. Pokażę Wam, co udało mi się ostatnio zakupić w second shopach, bo jak wiecie, ja jestem fanką second shopów, uwielbiam tutaj chodzić po second shopach, ale nie tylko tutaj, bo także rzeczy z Polski się tutaj znajdą. Chciałam Wam pokazać, jakie łupy udało mi się w Polsce kupić, ale nie tylko. Ostatnio zrobiłam małe zakupy, nie tylko letnie, ale już takie transitional, czyli międzysezonowe rzeczy, które myślę są ciekawe i przydadzą się w niejednej szafie. Ja zaczynam powoli odświeżać, bardziej dodawać rzeczy jesienne, chociaż pogoda jeszcze nam na to nie pozwala, ale zobaczymy. Dobra, nie ma co przedłużać, zaczynajmy. Może zacznijmy od takiej rzeczy bardzo nie za dużej. Jest to, myślę, taki basic w szafie i nie tylko na lato. Można to łączyć w naprawdę dużo różnych ciekawych rzeczy. Ja tą bluzkę za to połączyłam razem z moimi spodniami i zauważyłam, że naprawdę bardzo klasyczny styl. Te spodnie także są z Polski, bluzka także i jest to crop z second shopu. Jest to luźna bluzka, ona ma wbudowaną podszewkę tak tutaj do połowy, dzięki czemu zakrywa nasz biust i nie prześwituje. Do tego dobrałam moje takie spodnie czarne kuloty, które także są spodniami z second shopu, ale w Polsce, więc taki set. Ja bardzo lubię te spodnie, one są luźne i naprawdę elegancko wyglądają, chociaż myślę, że na spokojnie można je połączyć z innymi stylizacjami, żeby jednak ten look nie był aż taki czarny, nie był też taki bardzo elegancki. Można ubrać jedne z moich butów, także nowy zakup. Może od razu je Wam pokażę. A są to moje buty zakupione także w Polsce. To jest 100% skóra polskiej marki, wyrabiane w Polsce, więc naprawdę wspieramy polski biznes. Ja je bardzo polubiłam. To są klasyczne klampki, których mi po prostu u siebie w szafie brakowało, żeby właśnie w takich stylizacjach bardziej eleganckich, bardziej takich wysuplinowanych, można by powiedzieć, brakowało, więc jestem z nich bardzo zadowolona. Kolejnych moich łupów, takich bardzo nietypowych, ale myślę, że to było w tym roku bardzo popularne, to właśnie takie przezroczyste spódnice. Ja mam tutaj koronkową z second shopów w Korei, tak, w Korei. O, jeszcze jest przewrócona na drugą stronę. Nie byłam do końca pewna tego stylu, tego trendu. Połączenie tego, z czym ja połączyłam, to tą spódnicę razem z bardzo długą koszulką, z takim t-shirtem. Myślę, że bardzo fajnie to wygląda, kiedy mamy długi t-shirt, taki klasyczny, czarny, do tego ubierzemy właśnie spódnicę, która lekko tak wystaje spod tej bluzki, do tego jakieś ładne kolczyki. Potrafi to wyglądać bardzo elegancko, a zarazem tak luźno. I jeżeli dobierzemy dobre akcesoria, w zależności od naszego stylu, to naprawdę bardziej pójdziemy w tą elegancką albo w bardzo luźniejszą stylizację. Będę częściej na pewno także jesienią nosić na przykład do długich spodni albo innej długiej spódnicy. Zobaczymy, na pewno będę często tą spódnicę miksowała. A jedną z takich miksujących jeszcze rzeczy, do tego pasujących, myślę, że bardzo długa koszula jeansowa, biały i długa koszula jeansowa, to naprawdę jest piękny look. Połączenie ogólnie tych kolorów, jeszcze do tego koronki, naprawdę mi się podoba i koszula ostatnio właśnie zakupiona na sezon, bardziej taki jesienny. Koszula bardzo długa, bardzo taka prosta w kroju, ale myślę, że naprawdę do niejednej stylizacji właśnie tego typu będzie pasowała, więc myślę, że to bardzo dobry zakup. I teraz
Pierwsza sukienka, moja pierwsza sukienka to jest czarna, którą możliwe, że już widzieliście w jednym z moich filmów. Jest to sukienka, która bardzo ładnie leży. Jest to długa sukienka z marszczeniami, lekko prześwituje, ale tego nie widać, jak mamy na przykład czarny stanik. I ona ma marszczenia także na ramionczkach, na rękawkach, które są tak, wiecie, do połowy ramienia. Co jest bardzo fajne, to można dwojako tą sukienkę nosić, czyli ją opuścić na ramiona albo nosić jak taki rękawek i naprawdę dobrze wygląda. Ja jestem bardzo zadowolona. Najczęściej noszę właśnie z takimi klasycznymi klapkami albo z moimi butami, którymi już wcześniej widzieliście. A oczywiście mówię o tych ciężkich butach, które jednak czasami mnie lubią bardzo mocno przetrzeć, ale no, bardzo lubię takie chunky, cięższe buty, które bardzo dobrze, myślę, że wyglądają i w shortach, i do właśnie takich lekko eleganckich sukienek. Ta sukienka, kolejnych takich rzeczy, które są troszkę nietypowe u mnie w mojej szafie, raczej mało kiedy możecie zauważyć mnie w bluzce tego typu. Jest to bardziej styl boho, takiej koronki, mocniejszej nawet niż myślę ta sukienka, ale bardzo mi się spodobała. Jest to bawełna, więc prześwitująca troszkę bawełna, ponieważ ta koronka naprawdę ma wzór taki bardzo koronkowy, lekko prześwitujący, ale myślę, że w połączeniu ze spodniami, takimi klasycznymi denimami, i to czy pod marynarkę, czy to sam z fajną torebką właśnie z takim paskiem przez ramię, może naprawdę fajnie wyglądać. Tutaj także jest to taki styl, że można bardziej pójść w elegancję, czyli te klapeczki w stylu, który pokazywałam z polskiej firmy, albo te buty bardziej chunky, także powinny pasować. Z takich nowości u mnie to jest spódnica jeansowa, na którą polowałam naprawdę długo. Ona jest z tych krótszych, ale dłuższych, na pewno nie sięga poza kolano. Zastanawiałam się w pewnym momencie, czy jednak jej odrobinę nie skrócić, bo jednak chyba to jest spódnica dla osób wyższych niż ja, dlatego zastanawiałam się, czy skrócić. Dajcie znać może w komentarzach, co myślicie, czy lekko ją skrócić, czy zostawić w takiej długości, jakiej jest. Fajnie, bo to jest rozmiar naprawdę w sam raz. Dla mnie 29 to jest tutaj wszystko jest idealnie, ani nie opięte, ani nie za luźne. Do niejednej stylizacji właśnie bardziej w sportowym stylu, z czapką, z daszkiem, albo na przykład bardziej dziewczęcą stylizację będzie dobrze pasować. Jest to w ogóle spódnica z Levi Strauss i zakupiłam ją oczywiście w koreańskim lumpeksie. Naprawdę tanio mnie wyszła, nawet niecałe 10 000, więc myślę, że to jest bardzo dobry zakup, tym bardziej na jesień, ze sportowymi butami, kiedy jeszcze nie musimy tych rajstop nosić, bo ja nie cierpię rajstop. Nie cierpię. Myślę, że jedną z takich bluzek, których także zakupiłam w koreańskim second shopie, to jest ta bluzka. Jest to bluzka z napisami oczywiście po chyba niemiecku, ale nie jestem 100% pewna, ale bardzo mi się spodobał ten nadruk z takimi wąsikami. Ładnie wygląda, przyjemnie przylega. Nie jest to ani z tych luźnych, ani z tych bardzo mocno przylegających bluzek, więc myślę, że do takiej spódnicy będą dobrze pasować i nie będzie to wyglądać zbyt wulgarnie. Kolejną bluzką właśnie z takich bardziej basicowych bluzek to jest ta krótsza. Mi zależało właśnie do spódnic, które są bardziej rozkloszowane, żeby nic nie wsadzać tam do środka, z taką właśnie bluzką tego typu. To jest taki zwykły basicek, no name, rozmiar L. Teraz przejdźmy jeszcze do kolejnej sukienki. Jest to bardziej pokazane w stylach, dlatego nie jest to sukienki, bluzki, żeby tak też nudno nie było. Mam sukienkę, którą myślę, że mi troszkę w szafie brakuje ostatnio, czyli te
takie na krótki ramionczek. Sukienka, która jest z naturalnego, lekko, ale naprawdę odrobinę prześwitującego materiału. Ona ma bardzo podobny krój do tej czarnej, tylko tu u góry jest bardziej taka klasyczna t-shirtowa. Ona ma łączenie materiału, dzięki czemu dostaje takiego większego wolumu. Kolor to jest khaki, którego zaczynam chyba mieć troszkę więcej w szafie, tak mi się wydaje, ale ja ją bardzo polubiłam. Jeszcze muszę ją wyprać, bo to jest taki świeży zakup, ale myślę, że także będzie pasowała do różnych rodzajów butów, torebek, więc oto na stówę nie musimy się przejmować, co ubrać do tego. Może teraz przejdźmy do bardziej jeszcze letnich rzeczy, takich, które zakupiłam w Polsce. To mam dwie na pewno takie, które pewnie już widzieliście. Pierwsza z nich to jest już w Korei ubierany mój kombinezon, który chyba Wam się spodobał po shortsie, jaki wstawiłam na mój kanał. Myślę, że jest bardzo fajny. Nie czułam aż takiego ciepła, kiedy byliśmy po 30 parę stopni, a to dlatego, że to jest naturalny materiał. Jest to nie polska firma, ale w Polsce zakupiona, znana firma H&M i jest to Log. Jako że jestem niższa, sięgają do prawie ziemi, ale mi to nie przeszkadza i tak dobrze wyglądają, tym bardziej, że ta nogawka jest prosta i bardziej taka luźna, więc nie zaburza sylwetki i proporcji. Mają kieszenie, tutaj pasek, ale oprócz paska to jeszcze tu się znajduje gumka, która tak ładnie opina i buduje tą sylwetkę. Mamy także guziki w takim naturalnym bardziej kolorze. Co ważne, jeszcze ramionczka są regulowane, więc można dopasować. Nie wiem, czy jeszcze jest dostępny taki kombinezon w H&M, ale jeżeli będziecie mieli okazję, to moim zdaniem warto, bo jest naprawdę wygodny i naturalny, więc dobrze oddychający. I z takich jeszcze bardzo letnich z second shopu w Gdyni zakupiony kombinezon. On jest z firmy Mango i jest to rozmiar MK, więc widzicie, jakie rozmiarówki różne ja noszę. Nie wiem dlaczego tak jest. To chyba jest spowodowane jednak moją taką nietypową sylwetką, bo na przykład ten kombinezon, to jeszcze nie powiedziałam Wam rozmiaru, on jest rozmiar 44, więc słuchajcie, no taka dziwna ta moja rozmiarówka niestety jest. To jest kombinezon, do którego nie byłam 100% pewna, bo się obawiałam, jak będę w nim wyglądać, ale słuchajcie, jest 100% len, więc no nie mogłam nie wybrać tego kombinezonu. Oczywiście składanie, ubieranie tego daje troszkę takiego problemu, ale myślę, że dla tego lenu to można się trochę pomęczyć. Mają kieszenie i duże takie perłowe guziki. Do tego lekko zaciągnięte tutaj nogawki. Jest ta zakładka, która nie do końca mi się podoba, dlatego że ona nie do końca jest dobrze sprasowana, dobrze przytwierdzona, przez co zauważyłam, że często właśnie te krótsze kombinezony mają z tym problem z luźnymi nogawkami, że jednak to się odgina i tak nie do końca dobrze to wygląda. Będę musiała przemyśleć, jak to zrobić, żeby się raczej nie odginało. Z tej nowości to mam jeszcze sukienkę, która no jest taka i nie na ramionczki, i na rękaw, taka mieszana, bo tu u góry ma regulowane ramionczka, potem ma przerwę i mamy rękawki, dzięki czemu możemy się trochę poczuć bardziej zakrytych. To tak jak mówię, ostatnio mi takich bluzek, sukienek bardziej zakrytych brakuje, gdzie chciałabym po prostu zarzucić i pójść po mojego syna do przedszkola. Jest to sukienka, gdzie ma tutaj jeszcze odcięcie na gumkę razem z takim sznurkiem, gdzie możemy jeszcze bardziej ją ściągnąć. Do tego wygodne kieszenie, które ostatnio są naprawdę zbawieniem. Ja lubię włożyć sobie rękę do kieszeni, od razu ta sukienka jakoś lepiej wygląda, nie wiem czy ja tylko tak mam. Jest to taki bardziej
kremowy kolor, ale wpadający w żółć. Taką bardzo delikatną żółć, więc nie jest to wyglądające na stare, zniszczone. Sukienka mi się bardzo podoba, ma jeszcze kryty z tyłu zamek, jest to koreańska firma Genesis, nie znam nic z tego typu. Oczywiście ramionczka ściągane na gumeczkę, więc można sobie tutaj decydować, jak chcemy nosić nisko. No taka klasyczna sukienka, ale mi takich właśnie w szafie brakuje. Ostatnia już sukienka z moich rzeczy to jest ta, którą dzisiaj już miałam ubraną i naprawdę fajnie się sprawdziła. Długość jest idealna, zapinana po całości na guziczki, więc troszkę może być upierdliwa, bo jednak trzeba to wszystko odpinać. Ja nie mieszczę się w nią wciągając. Ramionczka nie są regulowane, ale idealnie pasują właśnie na moją sylwetkę. Z tyłu po prostu ma bardzo ładny tył. Ma także wiązaną na sznureczki, które bardzo ładnie wyglądają po całości. Co prawda letni sezon się kończy, ale ja myślę, że ta sukienka będzie bardzo fajnie wyglądać w takich bardziej stylizacjach jesiennych, czyli może jakieś kozaczki, jakieś cięższe buty. Do tego można oczywiście ubrać na przykład, jak ja dzisiaj miałam taką koszulę denimową. Właśnie przypomniało mi się tutaj patrząc, że mam jeszcze jedną sukienkę, ale koszula denimowa, która i tutaj do sukienki takiej bardziej klasycznej będzie pasować i także do tej, bo dzisiaj ubrałam i naprawdę fajnie to wyglądało razem, więc także nie tylko latem, ale jesienią właśnie takie rzeczy nie powinniśmy jeszcze chować. Na początek jesieni ubierać właśnie, miksować te letnie sukienki z sweterkami, żeby tak bardziej jesiennie wyglądało, ale tak, żeby funkcjonalnie nas troszkę bardziej grzało. I teraz już przejdźmy do ostatniej stylizacji, która mi została i myślę, że to już jest taka jesień w mojej garderobie, takiej pomiędzy latem a jesienią i jest to spódnica, którą ostatnio zauważyłam, że już jest takim sezonem bardzo jesiennym i trendem na jesień. Spódnica w kratkę. Ona jest nie do końca czarna, tylko ona ma bardzo ciemny brąz, przenika właśnie z jaśniejszymi brązami. Bardzo klasyczna i bardzo ładna spódnica. Idealnie pasuje na mnie. Niestety znowu kolejna rzecz, ma taką podszewkę sztuczną, więc jednak trzeba poczekać jeszcze troszkę, żebym mogła ją ubrać na spokojnie. I z tyłu ma rozporek, ponieważ jest to spódnica jednak z tych mocno ołówkowych, więc te kroczki mogą być troszkę zaburzone, więc taki rozporek jak najbardziej w takiej spódnicy pasuje. Ja do tego zakupiłam t-shirt, który był w tym samym sklepie, pani dopiero go wyciągnęła z second shopu, chociaż wygląda jak nowy, nigdy nie noszony. Bardzo piękny wzór tutaj. Myślę, że razem będą idealnie pasować. No po prostu wstrzeliłam się idealnie tego dnia. Był to second shop z Nampo, czyli nie tam, gdzie często jeżdżę, ale naprawdę bardzo fajne rzeczy mają. Dobrze. Myślę, że to są już wszystkie stylizacje i wszystkie rzeczy, które zakupiłam w second shopie. Mam nadzieję, że Wam się podobały te polskie akcenty i te koreańskie. Jak widzicie, naprawdę można bardzo fajne rzeczy zakupić. Tak cenowo zatrzymałam się w około 30 zł, czyli 10 tysięcy koreańskich won albo 30 zł polskich, więc myślę, że naprawdę taki pozytywny, fajny haul, cenowo w miarę nisko, więc mam nadzieję, że niejedną osobę zainteresuje właśnie znajdowaniem rzeczy w second shopie. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał i zobaczymy się w niejednym jeszcze tego typu, więc do
tego czasu zapraszam do polajkowania, subskrypcji kanału i będziemy się widzieć kolejnym razem. Dziękuję Wam bardzo. Pa!